La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar, un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos, el mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Jesucristo vino a este mundo a morir por nuestros pecados y darnos la salvación. Nació en un pesebre, el cual realmente no era aceptable para una persona, mas para el Hijo de Dios era necesario para que así también pueda ingresar en nuestros corazones, de la misma manera, y poder recibir la salvación con un corazón bajo y humilde para los ojos de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 110, himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, lo primero vi la luz. y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Jesucristo limpió nuestros pecados totalmente. Por eso es necesario el poder seguir esa guía la cual Dios nos da. Muchas veces queremos poner a nuestro viejo hombre, y ese viejo hombre nos ha guiado por un camino de perdición. Mientras el Maestro Jesucristo mismo está en nuestros corazones, Él quiere dirigir de diferente manera la forma en que nosotros tenemos de solucionar las cosas. Por eso, el seguir la guía es muy importante para nuestras vidas. ¿Y qué más si teniendo a los siervos que pueden guiarnos? Porque ellos también reciben la guía de los siervos, ¿no? Por eso, conectando el corazón, podemos avanzar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno 275. Himno 275, lo debes compartir. Enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios. Esto al experimentar y lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí. El mensaje de la salvación es lo que realmente puede llegar a nuestros corazones, transmitiendo la paz de nuestro Señor alrededor de todo el mundo. Por eso también somos instrumento escogido para poder llevar este evangelio, que Jesucristo murió por nuestros pecados y por ese amor el cual tuvo hacia nosotros, hemos recibido la salvación. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas, La Paz, y pueden también compartir con otros, así llevando la palabra, el evangelio, aquellos que principalmente están lejos, pero quieren escuchar la palabra, compartiendo, comentando. También se comparte la palabra y el evangelio. Y a los hermanos que sintonizan mediante Jerusalén Radio, la emisora que está las 24 horas del día compartiendo con nosotros, mandamos un saludo muy fraternal. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, junto a la cruz. Junto a la cruz no murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. ¡Qué maravilla Jesús me salvó! A su nombre gloria, a su nombre gloria, su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz recibí el perdón. Limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Y hasta aquí con la alabanza, hermanos. Vamos a dar paso al presentador esta mañana. Buenos días, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, nosotros una vez más estamos aquí. Y en esta mañana para empezar el culto de la mañana, vamos a invitar al hermano Martín Quispe para que pueda orar por el culto. Pase, hermano. Buen día, hermanos, hermanas, vamos a orar. Señor, esta mañana, Señor, hoy día, Señor, te agradecemos. Aún nos tienes reunido tu pueblo santo acá en la iglesia, Señor. Reunidos, Padre, un día especial. Y agradecidos, Señor, por la salvación. Ese tan precioso, un regalo tan valioso nos has dado, Señor. Esta salvación tan precioso. Un día nosotros estábamos camino hacia el infierno, Señor. Pero un día, Señor, me encontraste. Señor, por eso estamos acá reunidos, Padre. Estamos agradecidos, Señor, por la salvación que nos ha dado, Señor. Bendito Padre Santo, bendice a tu pueblo. Hoy día es un día especial. Tu pueblo reunido, Señor. Hoy día, un día especial. Señor, tú mismo dirija, tú mismo guía, tú mismo, Señor, dirige al pastor. Tu palabra, Señor, que vamos a escuchar para alimentar nuestro espíritu, Señor. Gracias, Señor, esta mañana. Así te pido, Señor, en tu nombre santo. Amén. Sí, gracias. ¿Cómo están? Sí. ¿Durmieron bien? Sí. Algunos se quieren dormir ya antes de empezar el culto. No, recién está empezando, ¿no? Sí, por la gracia de Dios nosotros estamos participando aquí en la iglesia. No es nuestra fuerza, sino la gracia de Dios nos trajo aquí. Curso, ¿a qué hora es la llegada a la iglesia? 10 en punto. ¿Seguro? 9:45. Hay muchos horarios. Sí, por eso esta parte nosotros tenemos que entender una parte muy importante, ¿no? Cuando nosotros llegamos a la iglesia 9:45 tenemos que estar acá, sentados, ¿no? Porque el culto empieza a partir de las 10 en punto. ¿Sí? ¿Amén? Sí, por eso muchas veces nosotros llegamos al trabajo, llegan así, a la hora en punto, ¿no? Puntuales. ¿Cuánto más a la iglesia tenemos que llegar nosotros para escuchar la palabra de Dios? Muy importante. Por eso, si nosotros llegamos 10, 10:30, 10, 11, llegamos, tenemos a alguien que nos sigue. ¿Quién? Los hijos. Mira, ¿no? Ah, mi mamá va a las 11. Ah, yo también. Así, ¿sí o no? Entonces, si llega usted temprano, 9:45, el hijo también mira. Ah, mi mamá va temprano, yo también voy a ir. Depende cómo nosotros actuamos en el hogar. Por eso en esta mañana vamos a continuar, vamos a invitar a hora de testimonio, vamos a invitar la vida de creencia, también un poco tocando el campamento de casados, al hermano Omar Condori. Vamos a invitar, por favor, para que nos pueda testificar. Sí, buenos días, hermanos, a todos. ¿Cómo están? Sí, realmente estoy muy agradecido, ¿no?, delante de Dios. La verdad no me cuesta estar aquí adelante, ¿no?, frente de ustedes. No sé cuántos años han pasado de que estoy aquí arriba compartiendo mi testimonio. Van a disculpar mi voz, ¿no? Estoy un poco ronco. Esa excusa quería agarrar para no estar aquí hoy día, pero no sirve nada, ¿no?, las excusas. Sí, realmente estoy bastante tiempo acá dentro de la iglesia, Dios me permite. A pesar de tantas situaciones, dificultades o rebeldías en algún momento, ¿no?, Dios nunca me ha permitido estar lejos de su iglesia. Yo estaba lejos de Él más bien. Entonces, estos últimos tiempos me está permitiendo servir, ¿no?, de una y otra forma. Tuve la gracia de participar también en el campamento de casados, que fue un reto muy grande para mí, ¿no? Porque aunque sí soy casado, pero siento que todavía no, ¿no? Porque digo, cuando son casados, en mi mente está hermanos mayores, con una vida más grande, ¿no?, con unos hijos más grandes. Yo recién estoy empezando, digo, ¿no? Entonces, no, todavía no comparto con ellos. Pero el otro punto era, ¿no? Bueno, al ser Caranavi un pueblo, tiene un clima, ¿no?, muy tropical, ¿no? Otra cosa que tampoco me gusta mucho. Y lo tercero era que en lo posible había que acampar, ¿verdad? Porque allá conocen la mayoría el terreno de Caranavi, entonces conocen, ¿verdad?, cómo es. Entonces la mejor opción era acampar, ¿verdad? Y es otra cosa que tampoco me gusta. Entonces había muchas cosas que dentro de mí decían, no, difícil que participe, no me gusta mucho viajar a esos lugares. Pero este año Dios me permitía ir 3 veces a Caranavi, ¿no? Entonces tuve la gracia, ¿no?, de ir con los jóvenes también hace un mes, más o menos, para compartir también con ellos, ¿no?, pasar el momento ahí. Y la tercera vez para el campamento de casados. Aunque mi carne no quería ir, no quería participar, pero pude ver, ¿no?, muchas cosas, aprender de los hermanos, sus corazones, me contaban. Muchos de allá, de los hermanos de Caranavi, muchos me conocen, ¿no?, porque ellos son hermanos ya antiguos también, muchos me conocen desde que yo era niño. Entonces me hablaban un poco, yo recordaba, ¿no?, también como mi papá en ese momento, él también participaba, ¿no?, mediante él, toda la familia llegó a conocer la iglesia y el evangelio verdadero. Entonces estaba muy agradecido, ¿no? Podía volver con un corazón distinto. El pastor nos enseñaba también la vida de creencia, ¿no?, como cabeza del hogar, que somos muchas veces los esposos. Entonces tenemos que tener una vida de creencia muy crecida, ¿no?, para poder vivir felizmente dentro de nuestro hogar. Así, hermanos, entonces, este tiempo Dios me está enseñando a negar a mí mismo, ¿no? Ya lo hice 3 veces yendo a Caranavi. Este tiempo también Dios me permite estar dentro de los jóvenes, ser subencargado, también ser su guía de la zona 5. Yo no tengo idea de cómo hacer muchas cosas, mucho menos esas cosas. El hermano Jorge Parrado, como tal vez la mayoría sabe, él se encuentra de viaje también. Entonces me toca ser también, ¿no?, encargado de la zona 5 en estos días de su ausencia. Yo buscaba, ¿no?, por mi parte, aprovechando que están de visita los pastores, ¿no? Pastor Rubén, estaba Pastor David, ¿no? Porque los demás evangelistas viajaron a Chulumani, ¿no? Yo trataba de conseguir de ellos ayuda, ¿no?, para que dirijan la zona. Ese era mi corazón, ¿no?, mi comodidad, pero Dios tampoco lo permite así, ¿no? Y de esa manera también me hace buscar su palabra, me hace entender, me hace estar más cerca de la iglesia, porque yo que puedo compartir con ellos, no tengo sabiduría, ¿no? Mucho menos con los hermanos de la zona 5, que ellos tienen una vida de creencia, tal vez yo digo más que la mía, ¿no? Entonces, viendo mi propio ser es difícil para mí, pero confiando en Dios, yo no puedo compartir nada de sabiduría que puedo compartir, solo la palabra, ¿verdad? Entonces, así, hermanos, esta mañana quería compartir un poco mi testimonio e invitarles también, ¿no?, a participar de las distintas actividades que tiene la iglesia. No, realmente es muy grato participar en esas cosas, porque el resultado es diferente, ¿no? Entonces, eso es, hermanos. Muchas gracias. Sí, gracias. También vamos a invitar en esta mañana al hermano David Huanca, que nos pueda testificar. Pase, hermano. Muy buenos días, hermanos. Espero que estén todos muy bien. Bueno, en esta mañana quisiera compartirles un poco acerca de mi testimonio de salvación. Bueno, viendo, ¿no?, estas fechas más o menos, haciendo los cálculos, ya van a ser aproximadamente 11 años que yo recibí la salvación, así. En verdad, el tiempo pasó muy rápido, así. Veía, ¿no? Mi familiar, mi hermana, es la que llegó primeramente a la iglesia, así, más o menos el año 2009. Entonces, a través de una actividad de IYF. Entonces, muchas veces ella intentaba así como llevarme, ¿no?, invitarme así. En ese entonces yo era niño, así más o menos tenía 10, 9 años más o menos. Pero en verdad ella luchó bastante conmigo así, para que yo pueda llegar así. No fue hasta el año 2015 cuando ella me invitó, ¿no?, para poder participar del Campamento Mundial de Perú en enero. Entonces, al principio yo lo veía como un viaje como más para poder conocer otro país, ¿no? Y en verdad, estando allá el segundo día del campamento, así, en Perú, era el 3 de enero, así. Justamente nosotros habíamos llegado para poder pasar Año Nuevo allá. Nos quedamos así, en la casa de un hermano, ¿no? Tal vez conocen hermano Christopher y hermana Silvia. Entonces, cuando llegué allá, pasamos Año Nuevo en su casa, ¿no? Y al día siguiente ya comenzaba el campamento así. Entonces, al principio era como un poco, no sé, no, como no estaba muy acostumbrado, ¿no?, a poder quedarme tal vez con otras personas, así, porque nos dividen, ¿no?, por grupos, en diferentes hoteles, así. Era una experiencia muy diferente para mí, así. Pero en verdad, poco a poco, con las actividades y demás, podía acercarme más así, a mi maestro, a los demás jóvenes así. A pesar de que había jóvenes de Bolivia, ¿no? Pero como era la primera vez que yo estaba participando en una actividad así, yo no conocía a nadie prácticamente así. Por eso escuchaba más atentamente, ¿no? Porque cuando tienes amigos, entonces más fácil es poderte distraer, ¿no? Pero, en verdad, como no podía conversar al principio muy fácil con ellos, entonces fácil podía llegar a escuchar así. Cuando el pastor compartía, Pastor Cristóbal compartía, ¿no? El libro de Génesis, así como al principio la tierra estaba desordenada y vacía, y después él dijo, ¿no? Que sea la luz, y fue la luz así. Esa fue la prédica a través de la cual yo pude como recibir la salvación así. Él claramente compartía, ¿no? Cómo ejemplificaba, ¿no? A través de esa palabra así. Como antes de que nosotros recibamos la salvación, así estaba nuestro corazón, ¿no? Lleno de pecado así. Por eso estaba desordenado, vacío así. No había esperanza, no había luz en la vida así. Pero en verdad únicamente a través de lo que es la sangre de Jesucristo pudo llegar, ¿no? La luz así, a ese lugar. Y después, de la misma forma, el pecado así fue arrancado así de nosotros. En verdad, yo, a pesar de que yo unos años antes había escuchado así, en un culto que me invitaron, ¿no? También pasé a la ola del Evangelio, yo escuché así. Pero en verdad, en ese momento era como muy diferente así. Como pastor también daba los ejemplos y demás, entonces me ayudaban a entender de mejor forma así. Ah, en verdad, Jesucristo pagó por mis pecados así. En verdad estoy muy agradecido así porque después de eso, ¿no? Ya podía integrarme así, de a poco en la iglesia, ya podía asistir a los cultos y después de tiempo también ya a las actividades, ¿no? Que íbamos realizando así con los diferentes grupos, ¿no? Como les decía, ¿no? Ya pasaron alrededor de 10 años ya que Dios me permite estar así dentro de la iglesia también. He podido ver cómo Él ha trabajado grandemente así en mi vida, así, permitiéndome diferentes cosas, ¿no? También enseñándome, sobre todo también a través de los pastores, así. Muchas veces he podido como ver así, cómo Dios desde tan pequeñas cosas ha podido en verdad trabajar en mi vida así. Y voy viendo, ¿no? Así, cuán diferente hubiera sido mi vida así, si en ese momento como Dios no hubiera agarrado mi vida así, ¿verdad? Puedo ver cuánta diferencia puede haber, ¿no? Como entre, como los dos destinos así que hubiera habido, ¿no? Pero en verdad, a través de la guía, como les decía, ¿no? De los pastores, también de los diferentes ministros y los hermanos así, en todo este tiempo, cómo ellos muchas veces han podido intervenir mi vida también a través de la palabra compartiéndome, puedo estar agradecido así, porque en verdad puedo ver cómo que de esa forma Dios va cuidando así mi corazón también. Muchas veces tal vez cuando debido tal vez a alguna dificultad puede querer como caer, ¿no? Pero no ha permitido hasta ahora que pueda como dejar su palabra en verdad. También este tiempo Él me permite, ¿no? Poder estar dentro del grupo de encargados de lo que es el área de danza, así. Entonces, también a través de eso me ha permitido conocer diferentes países, ¿no? Eso es algo que antes yo no tenía como pensado, ¿no? A poder viajar así, a Perú, a Colombia, Argentina, así. Pero en verdad, todo Dios tenía preparado desde el principio, ¿no? En verdad, así pensando también más a profundo, ¿no? Le pido a todos ustedes también sus oraciones así por mi vida también, para poder seguir, ¿no? Dentro de este camino en verdad que Dios me ha permitido hasta ahora. Muchas gracias. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana vamos a ver un video, un resumen del campamento de casados. Varios hermanos fuimos, ¿no? Campamento de casados. Pero algunos se quedaron. No han visto. Solo escuchar es lo mismo. Tiene que participar, ¿verdad? Sí, mucho más mejor. Ya, entonces vamos a pasar. ¿Sí les gustó? Sí, tienen que participar, ¿no? El próximo, ¿verdad? No digan sí nomás, sino hay que participar, hay que estar junto con los hermanos. Muy hermoso, hemos conocido también una catarata, ¿no? Muy, muy lindo. También hemos hecho mucho deporte, hemos jugado, mucho fútbol hemos jugado, los varones. Sí, entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos estarán interpretando dos alabanzas. Es muy precioso. Y el segundo, Señor, ¿quién entrará? Entonces, adelante, hermanas. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana, la parte más importante, vamos a escuchar la palabra de Dios. Pero antes, rogarles a los hermanos que puedan poner su celular en modo de vibrador o en modo de silencio, ¿no? Si es muy importante, entonces, modo vibrador, ¿no? Para poder no interrumpir cuando esté compartiendo la palabra de Dios. También en este día nosotros llegamos aquí por la gracia de Dios. Solamente por su misericordia podemos estar aquí. El culto, como habíamos dicho, empieza a las 10 de la mañana, antes de las alabanzas. Nuestros hermanos estamos acostumbrados a llegar a cualquier hora. Tiene que ordenar su corazón, ¿verdad? También nosotros tenemos que preparar nuestro corazón antes de llegar, antes de venir, preparar nuestro corazón para escuchar la palabra de Dios. La palabra de Dios es muy importante para nuestra vida de creencia. Entonces, cada uno prepare, ¿no? Vamos a invitar en esta mañana al pastor Andrés Lin para que nos pueda compartir la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, esta mañana vamos a ver, ¿no?, el libro de Levítico, capítulo 4, desde el versículo Taki loqtawita apasqeja ukha. Esto antes así. Rayku watuyku. Yaykun lluqsin chay mana perqa kanchu. Chaypipis askha runas tiyan tukuy imaymana. Tukuynaqman riyku visitaq. Imaraykutaq chayta parlasani kunan paqarin wawqi masis? Imaraykutaq qankuna kaypi kasankichis? Paykunaqa manchayta munanku kay evangeliota uyariyta. Paykunaqa confiakusanku, creesanku, Diospa palabranta creesanku, huchasapa kani nisanku. Paykuna siminkumanta hina nisanku. Paykuna munanku hunt'ayta Diospa munayninta ruway munanku. Kunan paqarin kay chhika hermanos kaypi kanku, yachanchis salvacionta ñuqanchis hap'inchisña. Imaraykutaq sapa domingo kayman hamunkichis? Ari, cultoman hamunaykichis tiyan. Sapa domingo chay chhika hermanos hamunkichis kayman, salvos kankichis kanpis. Imatachus uyarinkichis chayta, chay evangeliota imapaykachaspa, hayk'a runataq salvacionta hap'inqankuri? Hayk'a runas taripanqanku Diosta glorificanqanku? Wawqi masis, qankuna salvacionta taripankichisñachu? Chay kashan qankuna maypitaq kasankichis? Iglesia tanqasunkichis chay Chulumaniman risunchis nispa. Hayk'a watata qankuna kawsankichis? 1000 watastachu kawsay munankichis? 500 watastachu? 100 watastachu? Ñak'ayta 60 watata kawsanchis, 70 watata. Tukuy kawsayniykichispi imata ruwankichis? Mikhunkichis, wisa hunt'achinkichis, astawan disfrutay munankichis. Tukuy chayta, tukuy chay kasan kawsayninchis, mana imapis kanchu chaymanta hawapiqa. Wakinkuna astawan, wakinkuna sumaq kaq mikhuyta mikhunku, wakinkunataq mana allin mikhuyta, wakinkuna allin p'achallisqa kanku, wakinkunataq mana allin kaq teniswan, wakinkunaq patataq mana allin. Tukuy kawsayninchis 60 70 wata. Hinapi salvacionta ñuqanchis taripanchis. Kay k'acha evangelio waj runas mana kayta uyarinkuchu. Tukuy kawsayninpi condenakusanku, waqasanku. Chantataq munanku Diospa munayninta hunt'ayta. Pero qankuna kay muyunikichispa qhawariychis wawqi masi, hayk'a hermanos kasan? Askha hermanos kaypi kasan. Kay evangeliota apaspa maymanpis, maypis predicaspa, qankuna niqta ujmanta uj salvacionta taripaspa, Dios manchay kusisqacha kanqa. Amén, wawqi masis. Hinata, hinata wañu, hina wañunanchis tiyan. Imaynata wañunanchis tiyan? Kay pachapi allin mikhuspa, allin tiyaspa, chanta niraq wañusaspa, ñuqa allin mikhuni, 10 lotesniy tiyan, doctoradotapis ruwani, 5 autosniy tiyan, hinata wañunku. Chay kawsaytachu munankichis, wawqi masis? Astawan allin niraq wañusaspa, mana imapaq kawsayni sirvinchu. Hinapis Dios salvacionninta qowan. Predicaspa Chulumanipi, Caravanipi, chay hermano salvacionta taripan. Kay runa onqoyniyuq kasarqa. Kay runa hina chay situacionpi kasarqa, pero uyarispa salvacionta taripan. Kay runaqa infiernoman rinan karqa. Pero hinapis payqa salvacionta taripan. Maykamataq Dios saqiwanchis kay evangeliota apayta? Wañuyman. Chay wañuy astawan allin ñuqa t'ukurini. Qankunapis hinatachu t'ukurinkichis? Nichu wañuy munankichis? Ñuqapis chaypi chay chhika kutita chay veloriopi parlarispa ñuqa wañusqasta napaykuni. Cajonpi paykuna kasanku. Ñuqa uyanta qhawani, ñawinta qhawani. Qankuna nichu hina ruwankichis? Qhawaspa, kawsaspa hina kasan. Chaypi parlaspa Wawqi masiy, niway imatapis, mana imatapis parlanchu. Imayna kasanki wawqi masiy, kawsasqa kaspa hinanki. Parlanchu manachu, wañusqaqa manaña parlanchu. Chanta parlayku, wawqi masiy, qhipaykita hamusaq, qhipaykita qhatimusqayki. Ñuqapis ima mayk'aqchus kay cajonpi kasaq. Chiqa punchari wawqi masis, qankuna nichu chaypi kankichis? Nichu chaypi kankichis? Mana yachanchischu. Kunanchus q'ayachus kanaykichista ma yachanchischu. Ma yachanchischu kawsayninchista, wawqi masis, qhatisqayki. Kay pachapi mana kanchu quwan imay mayqan kawsay astawan allin kasan kay evangelio apaykachaspa Dios saqenawanchiskama. Diospis bendeciwasunchis. Kay kawsayni tukukuspa hinakuna hinata compartispa wawqi masis, kunan paqarin ñawirinchis Levítico libruta. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallanmanta huchallikunman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Kaypi uj runa huchachakusqa, huchachakusqanmanta kay runaqa imaynatataq atinman uj runa huchallikun, huchayuq kasan, Dios castiganqa, maldicenqa. Chay kamachinasta junt'aspa wañuy. Kay Levítico tawa t'aqapi 25 nin, uj runa huchallikusqa, llullakunchus, suwakunchus, o adulteranchus, o fornicanchus, huchallikurqa. Chay huchallikusqanmanta kay runaqa imaynatataq chay huchata llimphuchay atinman? Chayta Levítico libropi nisawanchis. Kaypi ñawirinchis 31 chijyayninpi kay tukukuyninpi nin. Chay runa huchachikusqanqa Bibliapi niwanchis hucha pampachasqa kanqa, manaña astawan hucha kanchu. Bibliapi sut'ita niwanchis imata kasan? Usana huchayuq kashan chay imaynamanta huchanta llimphuchay atinman? Huchayuq kaspa imaynata llimphu pay kashan? Chaypi Dios wataqmanta llank'an kaypika chayta nisawanchis. Kunan p'unchaypi askha runas hamusanku iglesiaman, congreganku iglesiaman, palabrata uyarispa huchayuq kasanku sunqunpi. Ofrendaspapis huchayuq kasanku. Diezmaspapis allin kaspa hinasankanpis huchayuq kasanku. Sacrificaspapis huchayuqllapuni kasan. Bibliapi sut'ita nisawanchis uj runa huchallikun chay, chay tukukuqtin chay ofrenda huchamanta huchan pampachasqa kanqa manaña hucha kanchu, llimphu kasan. Dios bendicen, Diospaj bendicionin khuska chaywan kasan. Pero manchay llaki kayqa askha runas uyarisanku kanpis hamunku iglesiaman, paykuna huchayuqllapuni kasanku. Mana yachankuchu imaynatachus llimphuchanqanku chay huchasninta. Ñawirispa Éxodo libruta Moisés Sinai urqupi kasaqtin chay kamachinasta Diospata hap'ispa Israel llaqtamanta chay Sinai urqu ukurapi chaypi q'ala pierdisqaña kashan. Moisés chaypi 40 p'unchayta suyaspa mana hamuqchu paykuna t'ukurirqanku pay wañusqanta. Chay Israel llaqtakuna chay urapi imata rurarqanku? Chaypiqa becerrota quriman rurasarqanku, chayta paykuna hatunchasarqanku. Chay becerro ñuqanchista Egiptomanta pacha apamuwayku, chayta adoraspa paykunaqa huchallikusarqanku. Moisés uraykamuspa Israel llaqtakunata qhawaspa paykuna waj ñantaña risarqanku, huchallikusqanku, Diospaj contranpi sayarisqanku. Ujnin kaq kamachiy mayqin kasan? Mana lantisniyki Diospaj ñawpaqinpi kananchu tiyan. Pero paykuna uj waka quriman ruwasqanku, chayta paykunaqa hatunchasarqanku. Chayrayku paykuna imaynata ruwasun? Moisés yachan Paykuna juchallikunku. Mana chay kamachinata junt'ankuchu wañunqa. Moisés manchayta chayta qhawaspa mancharikorqa, chayrayku chay iskay p'alta rumita choqarqa. Chay p'alta rumis choqakorqa kanpis, chay kamachinaqa ruwasqaña karqa Dios Israel llaqtakunawan. Chayrayku Dios imata Moisés mañan Diosman? Payqa nin huchasniyku pampachay nispa, hina mañakusarqa. Perdón mañanku, huchasninchista pampachanqa nin Señorninchis Jesucristo. Kunan p'unchaypi askha runas hinamanta adulteraytawan huchasniy pampachay Señor nisanku. Ujtawan huchallikunku. Bibliapi nin huchasniyta pampachanqa nin. Ujtawan perdón, perdón mañashallampuni. Huchasninmanta, huchasnin pampachasqa kananta mañaspa, huchasnin pampachasqañachu kasan wawqi masis? Kaypi ñawirisunchis. Éxodo librota qhawarisun kayta rak'iykuspa. Éxodo 32 chijllayninta qhawarisun. Imaynatachus ninchis Israel llaqtakuna huchallikurqanku Diospa contranpi. Moisesqa kaypi Moisés tata Diosmanta mañakuspa kaypi qhawarispa 28-pi. Levitasqa Moisespaj nisqanta kasurqanku hinamanta chay p'unchaypi 3000 hinapuni qharis wañuchisqa karqanku. Kunan uj ladumanta waj laduman kunanqa wañuchin. Hayk'a runas wañurqanku? 3000 runas wañurqanku. Diosqa mana huchasnin pampacharqachu. Huchallikusqankumanta Israel llaqtakuna 30 chijllasniyuq ñawirisun. Q'ayantin Moisesqa runasman nirqa, qankunaqa uj hatun huchata ruwarqankichik, kunanqa wicharisaq maypichus Tata Dios kasan chayman, ichapis hucha ruwasqaykichikmanta Tata Diospaj phiñakuyninta thasnusunman nispa. 3000 runas wañusqankumanta Moisés parlasarqa, ujtawan ñuqa Sinaí urquman wicharisaq nispa, ñuqa Dioswan parlarispa mañasaq. Imarayku pay ujtawan wicharimunarqa Sinaí urquman wawqi masis? Payqa mañay munarqa. Ichapis huchata ruwasqaykichikmanta Tata Diospaj phiñakuyninta thasnusunman nispa nirqa. Hinata t'ukurirqa Moisesqa. Kunan qhawarillasuntaq 30 chijllani ñawirinchis. Chiqapuni chari? Kunan 31-ta. Ajinamanta Moisesqa maypichus Tata Dios kasharqa chayman kutirispa nirqa, chiqamanta kay israelitasqa uj hatun huchata ruwanku, qorimanta uj lantita ruwaspa Diosninku kananpaj. Chaywanpis ñuqa mañakuyki paykunaj huchankuta pampachanaykita. Manachu chay huchankuta pampachanki chayqa, kunan pacha libroykipi qhelqasqayki sutiyta urqhupuy. Chanta Tata Diosqa Moisesman kutichirqa, pichus ñuqaj contraypi huchallikun chayqa sutillanta urqhusaj, qhelqasaj libromanta. Kunanqa israelitasta pusaj maychus ñuqa nirqani pusanaykita chayman, chanta ñuqaj angelniy pusasonqa, mayk'ajchus castigo p'unchay chayamonqa chaypacha ñuqa huchasninkumanta paykunata castigasaj. Kaypi Diosqa huchasninta pampacharqachu manachu? Mana pampacharqachu. Kay 34-nipi manin, kunanqa israelitas pusaj maymanchus ñuqa nirqani pusanaykita chayman, chanta ñuqaj angelniy pusasonqa mayk'ajchus castigo p'unchay chayamonqa chaypacha ñuqa Juchasniykimanta, juchasninkumanta paykunata castigasaj. Chaypacha Tata Diosqa israelitasta huchanmanta castigarqa wañuchiq unquywan chay waka uñata Aaronwan ruwachikusqankumanta. Kunan paqarin Levítico libruta ñawirispa kunan p'unchaypi askha runas t'ukurinku huchasninkuta pampachanankuta Diosqa chayta pampachanqa. Pero Éxodo libruta ñawirispa Israel llaqtakuna chaypi wañurqanku 3000 runas. 3000 runas wañunku. Hinapis Dios huchaninta pampachay munarqachu? Diosqa chay sunqullawanpuni kasarqa. Chayrayku kunan paqarin kay Levítico libro niqta, kay Levítico libropi nin ofrenda huchamanta. Hinamanta llimphuchaspa huchasninchista, chanta Dios qhawaspa ñuqanchista mana kanchu astawan huchaqa. Dios ñuqanchiswan khuska kasan. Levítico 4 t'aqapi 28 ñawirisaq wawqimasaq. Iskay chunka pusaqniyuq nin huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaq cuentanmanta uj cabrata sumaqnin kaqta mana ima imanasqata. Huchallikuspa huchasninchista llimphuchananpaq imata ruwanan tiyan kaypi nisan chiqatapuni. 28 imata nisan wawqimasis. Sichus mayqin runapis mana yuyasqallamanta huchallikunman, huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaq cuentanmanta uj cabrata sumaqnin kaqta mana iman imanasqata. Mana huchallikusqallamantachu apamunqa. Niraq ofrenda apasaspa riqsinan tiyan. Imata riqsinan tiyan? Huchanta. Huchanta riqsinan tiyan recién apayta atin uj ofrendata mana iman imanasqata hina qillqasqa kaypi kasan. Mana riqsin chayqa huchallikun kanpis, mana chayqa huchachu kasan. Kunan p'unchaypi ñuqanchis parlanchis, llullakunchis, huchallikunchis, pantanchis, huch'uy imasta, pero ñuqanchis ukhupi chayqa mana chayta riqsiqasun chayqa mana kayqa huchachu nispa t'ukurin. Ofrendata apamunanpaq ñawpaqta apamunan tiyan. Imata apamunan tiyan? Ñawpaqta riqsinan tiyan. Kaypi qillqasqa kasan. Huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun sumaqnin kaqta mana iman imanasqata. Ñuqanchis huchallikuspa yachanchis, ñuqaqa huchallikuni. Mana tukuychu. Wakin imasta ñuqanchis mana ima allin ruwanchischu kanpis mana riqsinchikchu. Mana chayqa sunqunchiskama chayanchu chiqapuni chari. Chayrayku kaypi kayniqta nisan riqsinanchista ñawpaqta riqsispa chiqatapuni ñuqa huchallikurqani. Dios maldiciwanqa. Dios qhisachawanqa ñuqata. Mana chay sunqu chay runaman chayan chayqa mana ofrendata apanqachu. Ofrenda apananpaqqa yachanan tiyan, riqsikunan tiyan. Chayta kay iglesiaman hamuspa wawqimasis ñuqapis mana kayta atinichu. Wakin wawqimasista qhawaspa mana paykuna Diospatachu kanku. Chay wawqiqa karunchasqa kasan Diosmanta, pero chay wawqimasi imaynata t'ukurin? Pastor ñuqa hamushallanipuni iglesiaman. Pastor ñuqa servisani iglesiata, pero ñuqa qhawani wawqimasi mana payqa Diospatachu, payqa karunchasqa Diosmanta kasan. Pero chay wawqimasi entiendenchu manachu, ma entiendenchu. Pastor hamushallanipuni iglesiaman, mana ima saqra ruwasanichu, chantapis ofrendaspa sirvispa, imaraykutaq Dios mana ñuqawanchu kasan? Hermano, qanqa mana Dioswanchu kasanki. Supay qanta hap'isunki. Payqa phiñakun. Supay imaynata hap'iwanmanri? Hermano, supay qanta hap'isunki. Supay qanta paykachaspa chay wawqimasiqa mana entiendey munanchu. Wakin kuti parlaspa wawqimasi qanpaq sunquyki manchay orgulloso, chay wawqimasiqa imaraykutaq orgulloso kani nispa nin. Chayrayku wakin kuti parlarispa chay wawqi masiwan ma entiendenkuchu. Chaypi chay wawqi masi entiendenqachu mana riqsinqachu. Yachaqanqachu manachu mana yachaqanqachu. Chaqatapuni chay wawqi masita qhawaspa qanqa fracasanki, qanqa t'unasqa kanki, chay wawqi masiqa entiendenchu? Ñuqa allin suwasani nin. Pero wawqi masi qan hinata yasanki chayqa fracasanki. Kawsayniykita t'unanki familiaykita, hinapis payta parlaspa mana entiendey munanchu. Kaypipis kikillantataq mana huchallikullarqachu. Chanta riqsiytawan, sichus huchanta riqsiyman chay recién ofrendanta haywayatiman. Chay huchata yachaqaspa ofrendata apaspa, makinta churaykuspa, chayman huchanta yaykuchispa ovejaman hinamanta llimphuchan huchanta. Kay creencia kawsaypis kaypi kikillanta kasan. Mana iglesiaman hamunallachu kasan wawqi masi, mana uyarinallachu kasan. Mana hina kasllapachu iglesiaman hamuspa creencia kawsayta yachaqanaykichis tiyan. Ñuqanchis qhawanchis chay videota campamento casadospata. Casadoskunaqa chiqatapuni uman kasan uj wasimanta. Chay campamento casadospi parlayku wasiq umanqa mana kay creencia kawsayta yachaqan chay ni hayk'aq nin. Ni hayk'aq felicidad nin kanqachu. Chayta entiendeyatinkichikchu wawqi masis? Kaypichu kasan uman hogarniykichikpata pastor niwarqayku. Mana chay hogarniykichikpa uman yachaqan chayqa ni hayk'aq kusiynin kanqachu. Chayrayku yachaqanan tiyan kay creencia kawsayta. Mana yachaqanqa chay imaynamanta kusiypi tiyanman wasinpi. Chayrayku payqa yachaqanan tiyan kay creencia kawsayta. Kayqa mana opcionalchu kasan, kayqa obligatorio kasan. Chayrayku casadaspis kaypi kasanku, casadas yanapananku tiyan qosankuta. Imaynamanta yanapananku tiyan casadaskuna? Tanqananku tiyan, mayman tanqananku tiyan? Iglesiaman. Imapaq tanqananku tiyan? Mana kay creencia kawsayta yachaqanku chayqa infierno chay hogarninqa wawqi masis. Ima situacionpis kachu maqanakunku, phiñanakunku, chanta afanpi kasanku, chanta llakiypi, phutiypi kasanku, huch'istumanta tukuy imamanta maqanakunku, discutinku. Chay hogarqa infierno hina chayrayku uma kaspa tanqanan tiyan casadasta. Casadasqa qusanta tanqanan tiyan. Qusay riy kay fe kawsayta yachaqamuy. Qanmanta kasan imaynachus familianchis kanan, allin tiyananchis o mana allin tiyananchis. Pastorpis kaypi sumaqmantapuni casadusqa paykunaqa uma kanku hogarninmanta, paykuna yachaqananku tiyan kay fe kawsayta. Kaypi uj runa huchantachus yachaqanman chayqa recién apana tiyan ofrendanta. Dios chayta yachachiway munanchis. Uj discípulo karqa Jesucristo discípulosninpi payqa Pedro sutiyuq kashan. Kay Pedroqa chay chunka iskayniyuq discípulosmanta payqa hatunchaq, pay maman chay gustaq chayqa hatunchaq. Imaraykutaq Pedro chay chunka iskayniyuq discípulosmanta chay sunquyuq karqa, ñuqa astawan allin kaq kani paykunamanta, ñuqa allin ruwani. Ñawirispa kunan qhawarisunchis San Lucaspi kasan kayqa. San Lucas phisqa t'aqapi. Phisqa t'aqapi qanchi chunka chijllayninpi chayta ñawirisaq. Chayta ñawirispa kaypi Pedro chaypi payqa Jesusta tinkurqa. Jesusqa nirqa astawan Chawpi qochaman yaykuy, chaypi ch'ipaykita choqay, nispa. Chayta uyarispa payqa choqarqa ch'ipanta y ashkhata challwarqa. Iskay boteta junt'achirqa chaywan. Kay chunka chijllanipi kikillantataq Zebedeoj churisnin Santiagowan Juanwan t'ukurqanku. Paykunaqa Pedroj challwiri masisnin karqanku. Jesustajrí Simonman nerqa: ama mancharikuychu, kunanmantapacha runastañataj challwata hina hap'inki. Jesucristo Pedrota guiaspa payqa munan runasta kunan tantananta. Pedroqa challwata challwayaspa tukuy kawsayninpi hinata payqa tiyaq. Pedrota qhawaspa Jesuspata munaynin karqa. Jesuspata karqa uj propósito mayqanta karqa kunanmanta pacha kanki. Pedropis Señor Jesucristo obranta qhawaspa Señor Jesucristo palabranta imaynata hina challwata hap'iy atinmanri, pero payqa uyarispa Jesucristomanta kayta ñuqa qhatisaq. Tukuy chayta qhatisaq. Chunka ujniyuq chijllayninpi. Chayta ñawirsunchis, hermanos. Qankuna allintachu qhawankichis kayta? Uj, iskay, kinsa. Chanta paykunaqa botesta qocha kantuman aysaytawan tukuy imata saqerparispa Jesuswan rirqanku. Pedro Jesuswan rirqa. Imaynamanta pay rirqa Jesuswan? Tukuy imata payqa saqesqa. Payqa sillan hap'isqa chay chhika challwasta, chayqa qolqen karqa, chayta vendespa imatachus necesitaj chayta rantispa hinata mantienekuq. Tukuy chayta saqespa, barcunta saqespa, familianta saqespa, tukuy imata saqespa payqa Jesusta qhaterqa. Iglesiapipis kikillantaq ñuqa chayta qhawayatini. Askha runas sirvispa Diosta allinta t'ukurinku chantapis atinku sirviyta evangeliota imantachus parlanchis hinata. Kayman hamuyqa, iglesiaman hamuyqa, wakin runas ayunanku, wakin runas imata ruwanku, alabanku, sacrificanku Señorpaj iglesiapaj. Chayrayku kay runapi, kay runaj sonqonpi ima tiyan? Ñuqa allin sirvini. Ñuqa allin sirvini iglesiaman. Ñuqa tukuy sonqoyta hich'aj kani chayman. Kikillantataq Pedropis qankuna chayta t'ukurichis. Chay chunka iskayniyuq discipuloswan Pedroqa chay discípulo Pedro sutikun. Chay chunka ujniyuq t'aqapi ñawirispa imaynata pay qhatirqa Jesusta? Tukuy imata saqespa payqa qhatirqa. Chayqa mana atikunchu qankuna chayta qhawarispa. Qankuna saqey atinkichischu llank'anaykichista? Señor qhatinaykichispaq? Familiaykichista saqey atinkichischu? Hinata mañaspa iglesiata qhatispa nisinu pipis hamuspa hinanchu. Llank'anaykichista saqespa, warmikichista saqespa, wasiykichista saqespa qhatiway. Pitaq hina qhatiy atinmanri? Mana chayqa atikunchu. Pedro imata ruwarqa waqi masis chayta payqa ruwarqa. Hatun imasta ruwarqa. Tukuy imata saqespa payqa ruwarqa. Pedroqa t'ukurerqa imaynata yuyaykachaj chay chhika ukhumanta chay discipulosmanta qhawarispa ñuqa saqeni. Imata saqerqa pay? Tukuy imata. Ñuqaqa tukuy imata saqespa Señor Jesucristota qhatispa ñuqa atini ruwayta. Ñuqa atini sirviyta Señorta. Ñuqa tukuy kayta ruway atini Señor Jesucristopaj. Chay sonqo karqa paypata. Payqa confiakuspa paypi. Chayrayku Jesús yachachiyta munarqa Pedrota qhawaspa. Pedro imayna sonqon karqa Pedrojta wawqi masis? Ñuqa atini sirviyta. Pita sirviy atin pay? Señorta. Ñuqa decidispa imatachus saqeni challwasniyta, barcosniyta, familiayta saqespa ñuqa decidispa chayta ñuqa kay ruway atini. Jesús Pedrota rikuspa Pedrojta chay sonqon karqa payqa paypi confiakuspa. Chayrayku Jesús payta yachachiy munarqa. Imata yachaqachiy munarqa? Pedro qan mana atinkichu sirviwayta. Qan Pedro mana atinkichu nima allin ruwayta. Chayta yachachiy munarqa. Pedrori entiendenchu manachu? Ma entiendenchu. Payqa confiakuspa paypi imata pay saqerqa? Tukuy imata saqerpayarqa. Iglesiapipis kikillantataq hermanos ukhupi tiyan wakinkuna. Ñuqa kayta ruwani, ñuqa sirvini kaykunasta. Waj wawqimasi amapis ruwachunchu ñuqa kayta ruwani. Hinata t'ukurispachus kunan paqarinpi chay sunqu kan chayqa Dios munan yachachiyta. Kunan qhawarisunchis San Mateo librota. 26 t'aqapi. 31 chislayninta. 31. San Mateo 26 t'aqapi 31 chislayninpi. Chaypacha Jesús paykunaman nirqa, kunan ch'isi ñuqata tukuyniykichej saqerpariwankichej. Diosmanta qillqasqapi nin, michejta wañuchisaj, ovejastataj ch'eqerakorqanku nispa. Kunan ch'isi Jesús parlaspa tukuy saqerpariwankichis nerqa. 33 chislayninpi nillantaj. Chanta Pedroqa Jesusman nerqa, tukuyninku saqesuqtinkupis ñuqaqa manapuni hayk'aqpis qanta saqerparisqaykichu nispa. Ashkha discipulosnin karqa Jesusta uyarispa. Pitaq ñawpaqta kutichirqa Pedro. Imaynata kutichirqa Pedro? Wajkuna saqerpasunqankupis ñuqaqa ni hayk'a saqerpasqaykichu nerqa. Ñuqa qhawasqayki qanwan khuska kasaq. Pedro imaynata t'ukurisa, imaynata yuyayninpi kasan? Ñuqa ruwani, ñuqa ruwayatini, hinata yuyayninpi kasan. Ñuqa cuidani, cuidayatini, hinata payqa hina yuyayninpi karqa. Qankuna yuyayniykichiskuna paqarin hinachu kasan? Mana llullakusaqchu, mana llullakusaqchu. Ñuqa kayta ruwani, ruwasaq. Chiqapuni chayri wakinkuna hina yuyaykachanku. Pedroqtapis chay sunqun karqa. Chayrayku saqini tukuy kayta. Ñuqa qhatisani Señor Jesucristota. Sunquypi decidispa atinichu manachu ruwayta. Qankunapis atinkichischu manachu ruwayta? Sapa uj sunquykichis qhawayatinkichis. Pedro kikinchus kunan paqarin Pedro kikin chaypi iglesiaman chayamuspa Jesucristo munan yachachiyta niyta. Pedro qhawari qan yuyaniykipi tiyan ruwayatinayki chay t'ukurisqayki qanqa mana atinkichu chayta ruwayta. Chayrayku chayta Pedroqa riqsikunan tiyan pay. Jesús imatataq payman nin 34ninpi. Jesustaq payman nirqa, chiqatapuni niyki, kunan ch'isi pacha manaraq gallo waqayta 3 kutita ninki mana riqsiwasqaykita nispa. Jesús payman yachachiyta munarqa. Imatachus yuyayninpi kashan chayta choqayta. Payqa yuyayninpi kashan chayta ruway munarqa. Chiqapuni pay ruwayta munan. Pero Jesús nin Pedro mana chay yuyayninpi kashan chayta ruwayatinkichu. Pero Pedroqa mana ariniyatarqachu. Jesús chayta yachachiy munarqa payman. Imaynamanta yachachiy munarqa? Kunan ch'isi niraq gallo 3 takirisaqtin qan 3 kutita negawanki chayta qhawachiy munarqa. Chay chiqa kaq Pedro kasan. Pedro chayta uyarispa arinirqachu manachu 35ninpi. Khuska ñawirisunchis kayta wawqimasis. Pedro uyarispa, Jesuspa palabranta uyarispa, payqa arinispachu mana arinispachu 35ninpi ñawirisun. 1, 2, 3. Pedrotaqri nillarqapuni, qanwan wañunay kasaqtinpis manapuni nisaqchu, paytaqa mana riqsinichu nispa. Chay ujkuna apostolespis kikillantataq nirqanku. Pedro ari nirqachu kayta wawqimasis manachu. Achka kuti kay mana atikunchu. Hermanos ukhupi hamunku tiyan situacionesnin. Hermanos hamunku palabrata uyarej, guiata uyarej, parlariku paywan Bibliata kicharispa wawqimasis Diospaj palabranman hina imantachus qankuna yuyayniykichispi kasan mana chayqa chiqa kaqchu kasan. Qankuna nisqaykichis sufrinkichis fracasankichis chayta cambiaychis. Astawan allin pesachikunaykichis Diosman kutiriychis. Qankuna paykunaqa mana pastor ñuqaqpaq yuyayniypi kasan chay allin kasan. Kaypi Pedro kikillantataq wañunan kashan kanpis imata ruwanqari? Kay 35pi wañunay kaqtinpis qanwan khuska kasaj. Manapuni saqisqaykichu nisan. Allin kasan Pedro yuyasqanqa. Kay t'aqallapita qhawarisun. Qhawarisun 69pi. Yu Cristo sut'inchawayku Pedroqa hawa patiopi tiyasqa kasaqtin uj sipas kamachi qayllaykuspa nirqa qampis Galilea llaqtayuq Jesusman purej kanki nispa. Pedro Jesusta qhatisarqa karitullamanta kaypi uj sipas nirqa Pedro hawa patiopi tiyasqa kasaqtin uj sipas kamachi qayllaykuspa nirqa qampis Galilea llaqtayuq Jesuswan purej kanki nispa. Qampis Jesusmanta kanki nispa nirqa mana hinachu hinata payqa parlarqa mana ima piensarispa payqa hinata nirqa imarayku payqa Jesucristo qayllanpi kasarqa. Chanta iskay kutita uj kuti iskay kuti kinsa kuti negarqa. Kaypi qhawarisun 73 chijllaynipi uj chhikamantawan chaypi kashajkunañataq Pedroman qayllaykuspa nirqanku chiqatapuni qampis paykunamanta kanki parlayniykipis yachakusan nispa. 74pi ñawirillasuntaq wawqimasis 1, 2, 3. Hinapi Pedroqa kutin kutinta juraspa nirqa manapuni riqsinichu chay runataqa pichus qampis nispa chay rato pachataq gallo waqarqa. Kinsa kutita negaqtin maldicispa ima negarqa mana yachanichu imaynatachus Jesusta maldicirqa pero maldicispa payqa kinsa kutita negarqa. Kinsa kuti negasqanman chaypi gallo takirqa. Pedrotaq chayta uyarispa niraq galloq takiyninta uyarispa payqa imayna ima yuyayninpi karqa mana ñuqa negasaqchu nispa ñuqa atini kayta hinata ruwayta hina tukuy yuyayninpi karqa. Chiqatapuni sunqunta hich'aspa ñuqa hina ruway atini payqa hinata nirqa. Chanta galloq takiyninta uyarispa payqa yuyarikurqa Jesús niwarqa qanqa kinsa kutita negawanki niraq gallo takirisaqtin chayta Pedro confirmay atirqa pitaq ñuqa kani wawqimasis pitaq karqa paypaq yuyasqanta t'ukusqanta ruway atirqachu manachu mas ruway atinchu chay runa payqa kasan. 35ninpi chanta Pedro yuyarikurqa Jesús kay nisqamanta manaraq gallo waqayta kinsa kutita ninki mana riqsiwasqaykita nispa. Juanwan lluqsispataq sunqu nanayta waqarikurqa. Qhaway atirqa Pedroqa ñuqa kay runa kani nispa ñuqa yuyayniypi kan kanpis ruway atinayta ñuqa dirige atini ñuqa hinamanta ruway atini. Pero payqa imata confirmarqa mana ñuqa atinichu askha kutita ñuqapis hina yuyayniypi karqa ñuqa wasiyta apaykachay atini ñuqa wasniyta yachachiy atini huch'uy kasaqtinku ñuqa kallpachakuspa uchikanta kallpawan parlarispa wasniy huch'uy kanku paykuna uyariwankuchu manachu uyarikunku paykunaqa ñuqa hinata yuyayniypi karqa. Planninejta sonqoyman jina ñoqa yachachisani allinta, paykuna allin uyariwanku. Jinata yuyayniypi kaj. Ñoqa wawasniyta allin apaykachasani, jina yuyayniypi kaj. Pero wawasniy wiñarispa kunanqa qhaparisajpis, jatunmantapis parlasaj, paykunaqa mana uyariwankuñachu. Wawasniypis wiñarispa ñoqa t'ukurikani, imata t'ukurikani? Astawan kallpawan ruwasaj, astawan kallpasapa kasaj, astawan kallpawan parlarisaj, qhaparispa, uchikantachus wawasniy uyariwanqankupis. Wawas uyarikunkuchu sonqoynejta, mana paykunaqa willarispa astawan jatunña kaspa, kunanqa mana atikunchu wawas, kunan mana atikunchu cheqapuni chari. Kay tiempopi ñoqapis ñawpajta yuyayniypi kaj, yuyayniypi karqa ñoqa atini wawasniyta allin guiayta, wawasniyta. Pero warmiwan casarakuspa ñoqa t'ukurej kani, imata t'ukurerqani? Ñoqa k'acha qosa kasaj, ñoqa hina t'ukurej kani, pichasaj, yanapasaj, allinmanta paykunata parlasaj, k'acha qosa kasaj. Uj wata pasaspa, phisqa chunka wata pasajtin kunan uj jinataj. Atinichu manachu waqamasis? Mana atikunchu. Astawan sajra qosa kani, fracasasqa qosa kani, mana atikunchu cheqapuni kayqa. Tukuy ima yuyayniypi kajqa kunanqa mana atikunñachu. Chayta qhawarispa ñawpajtari, ñoqa ñawpajta yuyayniypi karqa ñoqa ruway atini, dirigiy atini, hich'aspa, ruwaspa, estudiaspa, mana chayta ruway atishkachu. Pedropis kikillantataj qallariynipi t'ukuynipi karqa, allin kaj siervo kani, allin kaj discípulo kani, ñoqa qhatisaj, uyarisaj, yachaqasaj. Jesuspa ladonpi payqa kasarqa. Jesús munarqa payman yachachiyta, Pedro, tukuy ima qan nisqayki mana atikunchu. Mana capacidadniyki kanchu cheqapunchari. Chayrayku kay gallonejta takirispa galloqa qhawacherqa. Imata qhawacherqa? Iglesianchisman chayamuspa waqamasis t'ukurinchis. Imata t'ukurinchis? Ah, ñoqa iglesiaman hamusaj. Iglesiaman hamuy atini. Palabrata uyarispa atini palabrata uyariyta. Kay evangeliota servisaj, ari serví atini kay evangeliota. Hinata yuyayniykichis kasan. Maymanta chay sonqo lluqsin? Confiakuspa qankunapi imaynata t'ukurinku? Paykuna t'ukurinku ruway atinankuta. Jinapis Jesús Pedrota qhawaspa, Pedroqa confiakuspa paypi, Jesús munarqa yachaqachiyta, chayrayku kay gallo nejta uyarispa, takirispa gallupis qhaway aterqa cheqatapuni Pedroqa. Pay imata nerqa? Wañunay kanqa chaypis mana negasqaykichu. Pedro wañunchu manachu? Mana pa wañuchu, payqa ayqekurqa. Kawsarinanpaq payqa ayqerqa. Pero pay imata nerqa? Wañunay kan, wañun tiyan chaypis wañusaj. Pero qan Jesusmanta kanki Nazareno Galileo, payqa ayqerqa. Kawsayninta qhawarinanpaq. Kay runaqa Levítico tawa t'aqayman kutirisun wawqi masis. Iskay chunka pusajniyuqta ñawirisun wawqi masis. Chay imasta iglesiaman ñawpaqta chayamuspa imaynata t'ukurinkichis? Allinta servisaj nispa ofrendasaj. Tata Diosqa Moisesta nillarqata Aaronman mirayninmanwan yachachiy huchayrayku qholachisqa haywanata kay hinata ruwanankuta. Mayman ruwasaqchu chay sonqowan hamunkichis, pero Pedro hina ruway munaspa mana ñuqa kayta allin ruway atinichu, mana ñuqa k'acha qosa kayta atinichu, Mana k'acha qosa kayta atinichu. Ñuqa allin pastor nitaq kayta atinichu. Cuenta qukuy atinkichis. Nitaq kawsayniytapis apaykachay atinichu. Kawsayniyqa fracasanqa. Kawsayniyqa fracasasqa kanaypaq hina kasan. Mana ñuqa atinichu dirigiyta allinta. Kay runa kayta qhawaspa chiqatapuni mana ñuqa atinichu. Mana ñuqa atinichu chay imata mask'anqa? Diosta mask'anqa. Kay runapis ñuqa huchallikuni, ñuqapis mana atinichu llimphuchayta allinyachiyta. Chayman maldición chayanqa Diosmanta. Chayman chayanqa castigo Diospata. Imata ruwasaqri? Chay sunqu chayaspa apanqa uj ofrendata chiqapunchari. Chay ofrendaqa kashan Jesucristo. Jesucristo ruwanqa mana ñuqa ima ruway atinichu. Ñuqa mana atinichu dirigiyta wasitapis apaykachayman atinichu. Pero Jesús atin ruwayta. Iglesia ruway atin. Hina recién qayllaykunqa. Jesús qayllaykunqa. Recién qayllaykunqa iglesiamanta, recién qayllaykunqa Diospa siervomanta. Atinankama ñuqa atini ruwayta, kay runaqa ni hayk'aq chay ofrendata apayatanqachu. Chaynaqta entiende atinkichis wawqi masis. Chaymanta imata qhatin, ñuqa kamachinata hunt'ay atini, ofrendasaq, ñuqa Diospa munayniyta hunt'ay atini, hinata ruway munanqa. Ari ashkha runas iglesiaman chayamuspa imata ñuqa hunt'asaq nispa niku. Pero kunan p'unchay ñuqa llullakuni q'ayaqa, ñuqa kallpachakusaq astawan, mana llullakusaqchu. Pero q'ayanta chayamuqtin llullakunchu manachu llullakun. Ujtawan llullakullantaq, kallpachakun, chanta q'aya ma llullakusaqchu. Hinamanta kay runaqa ruwan, chiqatapuni tukuy kawsayniypi hina kawsasan. Uj kuti ñuqaqa Paraguayman viajarqani, chaypi uj abuelawan tinkurqani. Abuelataq chino niwarqa, mana ñuqa chinochu kani abuela, Coreamanta kani. Imarayku chay hina karu hamunkiri, ñuqa misionero kani, qanqa misionerochu kanki? Ñuqapis congregación iglesiaman nispa hinata parlarqayku. Qampata kanchu hucha sunquykipi, pitaq mana huchayuq kanmanri nispa payqa niswarqa. Abuela watasqayki huchayuq kaspaqa hanaq pachamanchu rinki, infierno ukhumanchu rinki? Ñuqa hanaq pachaman risaq nispa payqa nisarqa. Qan ninki huchayuq kasqaykita, ñuqa watusqayki. Huchayki kanchu, huchayuq mayman rin, hanaq pachamanchu, infierno ukhumanchu? Huchayuq runaqa mayman rin, hermanos? Pero chay abuelaqa nisan, hanaq pachaman risaq nisan. Mayman rinqari? Qankuna yachankichis allinta, pero chay abuelaqa pataman risaq nisan. Abuela qanqa rinki infierno ukhuman, hina ñuqa payman nirqani. Payqa manchay phiñarikurqa. Chay 70 watayuq karqa. Imaynamanta infiernoman risaq? Joven qan yachankichu ñuqa 50 watataña congregación iglesiaman. Ni uj kutita fallanichu. Qankuna yachaqankichu nispa pay bolsionta qhawachiwarqa. Kay qullqitapis kay sapa semana kay diezmoyta tantaspa kayman chanta iglesiaman sani chayman diezmaspa imaynatataq infiernoman riyman ri hinata payqa niwarqa. Ñuqa parlarqani abuelo hinatapis ruway hucha kanqa sunquykipi chay mayman rinqari hinata ñuqa payman nirqani. Mana parlay munanichu jovencito ripuy llaqtaykiman nispa niwarqa chanta pay riporqa phiñasqa riporqa. Qankuna qhawariychis 50 watayuq tukuy kawsayninpi pay imaynata pay t'ukurin? Atin allin ruwayta Diospaq congregayta atin kikillantataq iglesiaman hamuspa ñuqa ruway atini nisan. Kawsayniypi ñuqa atini, wasiypi ñuqa atini, saludniy ñuqa atini ruwayta. Sichus riqsiman chay recién apamunqa, imata apamunqari? Recién saqiwasunchis. Yachaqanakama recién ofrendata apamunqa. Mana yachaqan chayqa mana entiendechanchu hinallapuni kanqa. Chay abuelaqa rikch'akun, ñuqanchis tukuy yachanchis chayqa hasa, pero chay abuelaqa mana entendimiento chayanchu umanman. Opa hina payqa kashan. Ciego hina kasan. Imaynata pay yuyayninpi kasan? Ñuqa atini ruwayta hina nisan. Ñuqa Diospaj munayninta junt'ay atini nisan. Kaypi sichu huchasninta llimphuchay atinman chay, recién chay apamunqa wawqi masis. Hermanos, kaypipis qankuna chay sunquwan sunquman chayaspa mana ñuqa atinichu kawsayniyta apaykachayta. Wasiypi ni atikunchu matrimonioyta ma atinichu, ma ñuqa ima ruway atinichu. Ñuqaqa t'unachisaqcha matrimonioyta, pero matrimonioypi kay runaqa apamunqa, imata apamunqari? Uj cabrata ma imaman chayuqta piqpa kasqa kay oveja? A Jesucristoman rijch'anakun, Jesucristo hamunqa qayllaykuspa, jinamanta Señor hermanos qayllaykuspa iglesiaman, jinallamanta recién siervospaj. Apamorqa cheqatapuni uj ofrendata. Chay ofrendapi imata kashan? Ima makinta churaykuspa chanta ñak'an, ñak'aspataj ofrendata Tata Diosman juchasrayku. Dios kayta qhawaspa chay ofrenda imaraykutaj chay ofrenda kay pues kay ñawirispa apamunqa juchamanta uj cabrata, uj cabrata mana iman imanasqata. Chayqapunchari chay cabraqa defectochu kanan tiyan, mana defectochu, mana defecto kanan tiyan, niman imanasqa, hermanos. Chayrayku chay ofrendaqa sirvin. Ñuqanchisqa atinchis alliyachiyta imatapis. Mana necesitan sumanchu Señor Jesucristota chay juchasapachus juchanta pampachaman chayqa nicha chay ofrenda apanan kanmanchu. Payqa recién chaypi cuenta qukurqa mana ñuqa atinichu chayrayku chay ofrendata apan. Chay ofrendaqa kasan, chay ofrendaqa imayuqchu kasan ma iman imanasqa kanan tiyan. Imaraykutaq man iman imanasqa kanan tiyan? Jesucristolla atin alliyachiyta, Jesucristo atin kawsayninchista apaykachayta. Chayrayku Jesucristoman uj kutichayta parlaspa munani tukuyta wawqi masis. Uj runa parlan chayqa confian chay, chay ofrendata mana atikunchu apay. Chayamuspa ima chayan? Entendimiento chayan. Chay juchasapa runa hina chay entendimiento chayaspa Pedropis payqa ma aterqachu qhawakuyta imaynachus pay kasqanta, chayrayku pay paypi confiaku, pay yuyayninpi karqa wañunay tiyan kanpis chayqa wañusaj, mana negasajchu. Jinapis Pedroqa ayqerqa, jap'iy munarqanku, jinapis payqa ayqekurqa, payqa manchachikoj. Kay iglesiapipis ñawirispa kunan paqarin wawqi masis, qankunapis necesitankichis chay entendimientoman chayayta. Mayqen kashan kay entendimiento, wawqi masis? Qankuna confiakushallankichispuni qankunapi cheqapuni chari, pero kay entendimiento chayamunanqa ñuqanchis ma atinchischu ima ruwayta. Pedro entienderqa, ñuqa hina runalla kani, sapan ma aterqachu. Jesús payta guiasarqa cheqatapuni. Kawsayninchispipis kikillantataq Dios guiaspa sapa ujninchista kay entendimiento chayanapaj mana ñuqa ayudantechu kani, ñuqaqa tropiezo kani. Uj runa chay allin apaykachaspa ñuqaqa tropiezo kani. Ñuqa uj runa kani ima ima ruway atinichu. Chay entendimiento chayananpaj imata necesitan? Diosta, Jesucristota, Jesucristo guianan tiyan. Kay libro Levítico librota ñawirispa 13 ñawirispa kayta ñawirispa tukusunchik. Levítico 13 t'aqapi 30 chijllanipi tarinkichikchu kaypi proyectasanku khuska ñawirisunchik kayta wawqi masis. Uj chijllayllata ñawirisun uj iskay kinsa. Sichus lepra nisqa unquyqa chay runaj tukuy uj iskay kinsa. Sichus lepra nisqa unquyqa chay runaj tukuy cuerpoman junt'aykun chayqa sacerdote ninqa chay runa llimphu kasqanta imaraykuchus chay unquyniqta yuraqman tukun chay runaqa llimphupaq qhawasqaña. Kaypi unqusqata qhawarispa chay unqusqa ukhupi chay lepra unquy chay lepra unquymanta parlasan. Imaynatataq chayta yachaqasuma ñuqanchis cuerpota qhawarispa sintomasnin kaqtin sacerdote ñawpaqema rin. Sacerdote imata ruwan tukuy cuerpota qhawarispa chanta chaypi ñak'asqa hina tiyan llagasnin chayta yachachin qanqa lepra unquyniyuq kanki nispa. Niraq tukuy cuerpoykipichu aysasqa kasan. Uj tiempota suyariytawan chay sacerdoteqa kay 13 chillayninta ñawirispa sichus lepra nisqa unquyqa chay runaj tukuy cuerpoman junt'aykun chayqa sacerdote ninqa chay runa llimphu kasqanta imaraykuchus chay unquyninqa yuraqman tukun chay runaqa llimphupaq qhawasqaña. Kayta cuerponta qhawarispa llaga tiyan chaypi chay lepra unquymanta chaypi sut'ita parlasanqayqa leproso kankispa pero umaykimanta chakiyki puntakama tukuy cuerpoykipi llaga junt'a chiqapunichari chayrayku sacerdote parlanqa imata parlanqari imata nisan kaypi kayllata parlaspa kaypi wawqi masi Henry kay makinpi llaga kanman sacerdote kayta qhawaspa kay millay kaymanta q'aya lluqsisan chanta qhawarispa chayta sut'inchan hermano Henryqa lepra unquyniyuq kashan nisunman sacerdote kay hermano Davidtaq umamanta pacha tukuy ima q'aya junt'a kasan chaki puntankama chanta imata nin llimphu nin imaynamanta llimphu kama mayqanta astawan llimphu kasan wawqi masis kaypi uj makillan kaypi llaganta kasan pero kaypi wawqi masimanta uma puntanmanta chaki puntankama q'aya unquyniyuq kasan qankunapaq mayqanta astawan llimphu kashanri kayniqpi astawan llimphu kanman pero imaraykutaq Dios astawan llimphu nin hermano Davidta iglesiapipis kikillantaq wakinkunaqa imata ninku faltawan ninku uchikan faltawan nisanku aychaman junt'asqa kani uchikan faltawan nisanku imata ruwanku paykuna munanku ujtawan ujtawan faltawan uchikan aychaman k'asqasqa kani chanta ujnaq espiritual hina ruway munan futay munan saqra kani mana tukuy machu saqra ñuqapiqa pero ujnaq allin kaq y ujnin kaqtaq saqra hina qhawakunku chayrayku Dios nin uma puntanmanta kama chaki puntankama tukuy ima llakayuq kashamunchikqa q'apan kanpis kay runaqa millay q'aya lluqsin unqunmanta tukuy cuerpomanta q'aya lluqsin pero Diospaqqa Diospaq astawan llimphu kaq kasan kay hermano David llimphu hinata nisan amén wawqi masis kaypiri millay nisan millay iglesiapipis kikillantaq wawqi masis askha hermanos munanku ustawan uchikantawan Chayrayku t'unanku kawsayninkuta, hogarninkuta, saludninkuta, wawasninkuta, tukuy imata t'unanku. Q'ayaman kunanmantapacha astawan allin uma punta uma puntamanta chaki puntakama lepra unquyniyuq kani ni maymapaq sirvinichu. Kay runari usqhayta usqhayta apamuy atin ofrendata nima ima imanasqata. Jesucristo llank'anqa kay runapi. Jesucristo paywan khuska kaspa, hermano Davidwan khuska kaspa, hermano Henryri lepra unquyniyuq kashan kanpis imata pay ruwan? Payqa munan Jesucristo astawan allin atin puriyta, allin yachayta hermano Davidwan. Amén, wawqi masis. Pachi, pachi. Kaykama kunan paqarinpi oraspa tukuchasunchis. Tata Dios, kunan paqarinpi ñuqayku uyariyku Levítico tawa t'aqapi ujnin kaj Israel llaqtakunamanta huchallikurqanku Tata Dios Jehová contrapi Diospaj leynipi wañunan tiyan, pero Diospis munakun chay huchasapata payqa qurqa yachachinata Diospaj palabranta riqsisumanchus huchanta huchallikusqanta apamunqa uj cabrata uj ofrendata ni iman imanasqata. Chaymanta pacha chay ofrendaqa ni iman imanasqa pay chayta q'ipirikuspa wañuspa tukuy imata ruwanqa. Kay huchasapa imata ruwan ma imata ruwanchu. Manchayqa qhawan chay ofrendallata chay ofrenda wañun chay huchasapa niqta. Llimphu kanankama chiqan kanankama mana imatapis ruwanchu. Tata Dios askha kutita kunan p'unchaypi askha iglesias askha runas parlanchis kanpis Diospi creeni nispa Señor ñuqanchis Salvador ninchis hinapis askha kutita ñuqallanchistaq confiakuspa munanchis ruwayta munanchis allinyachiyta. Chiqatapuni imaynatachus ñuqanchis Pedro hina wañuna kashaqtin kanpis mana negasaqchu Jesusta, pero ima llaki chayamuqtinqa maldicispa chiqnikuspa hinata ayqin. Ñuqapis ñawpaqta Diospaq ñawpaqinpi confesakuy munani huchasniyta chay askha kutita ñuqapi confiakuspa allin ruwasaq allin ruway munani hinata yuyaniypi kaq. Chantapis t'ukuriq kani allin qhawayta hogarniyta matrimonioyta wawasniyta kawsayniyta kaymanta ñawpaq imas kananta tukuy ima ruwasqayta chaypi fracasani chayqa tropiezo ñuqapaq. Kunan paqarinpi chayrayku necesitani qan Señor Jesucristo kawsayniypi hap'isaq kawsayniypaq chayta palabraykipis qanqa guiaylla atinki matrimonioyta wasiyta wawasniyta chantapis tukuy kawsayniypi. Kunan paqarinpi haywayku makisniykiman Tata Dios orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.